Hah? Tarik lah, tarik. Ambo pegang, tarik. Sipak. Tarik lah, tarik langkah lu. Oh, iya. Sipak, sipak kaki. Sipak sangkok. Ha, sipak dah, minta kaki kanan tak, apo? Kaki kanan. Kaki kanan tu. Lah, sipak. Sangkok kaki. Sipak baliang. Tarik langkah. Kepo, kepo. Capek, langkah. Tambah. Tambah dia tinju. Ha? Ha, kepo. Capek. Ha, tenang lu. Ha, bek langkah. Rendah. Ha. Siku lai. Siku. Ha, kaki. Tambah. Kepo. Oi, apo, alah, hormat ni. Baju kaki kanan tu. Kaki kanan tu. Kita bisa. Lah, hormat kaki kanan, hormat lah.